bujiya to aban naya kok kere nang saito ko sima bujinai sung bo haino sung ngakai ko bong ni besan thani si bor sung ke ba abo busuk sa 10 teka ai di ba khóc bạc cái da sung ngakai khóc bạc cái da cũng mười lệ mà sia với sung bor dan phải ka khóc bạc khóc si khóc to cũng sung bai sung be de mười lệ hai di ba hasingan saga halok ni ko bahaya sini halok asik kana to si bunyi kok mang edok klajaka seung edok klajaka makanya edok klajaka tabuk seung tam nung lai ko nu phani bung tamo seung kap lai angke no seung nu phani bung tamo nei otoso nungke ano sawo ani babu ni bumung ko sombu zoron te bon aro grammatical bak thang ibak grammatical kuno mili muto de tong Guys, ya bro, apa ni kok sama kena kayak apa ba, riang kok sebelah di bab saya. Actually apa riang kok ya? Sini kok borok soy kok sih. Netani bumung tamo, kayak ani dada ni bumung ahai. Dada ke boron apa ya? Tumar dada nam ki, kamar dada nam emon. Hah? Hai tiba. Nutu ni bumung tamo, kayak ani dadu ni bumung. Dadu boron apa ya? Bunyi dofan tumar dadu nam ki. Soy kok borok baik kita munai. Grammatically ang nono sumani bagai nupani bumu tamo disukai ang tabuk tamo masa ba ani hingga apa nai nini hingga nupa ani hingga apa nini hingga numa ani hingga ama nini hingga nusu ani hingga asu nini hingga nusui ani hingga asui haya abo riang kogya abo burpai kogya abo hai kog abo sini diprasani kog taisi Segeri katai, bupang, bukur, bedek, belai, bubar, bekerei, bebak si bibai memang. Hai tiba, kubuni dok pani kok tangi nei saudi, gas, sikor, jibai tangka, gobai tangka, ayang sobai tangka, sikor, aga, guri, kaisiba kaisiba gedal jak. Tahu panas se bong kok tanya borok asuk ke borong riu, kai, sini kok tai asuk kenapa? No, sentangi borong dia, naik benar. Halo bom sekeno kenapa tok? Oh, sini kok thai bo kubu kebang asuk keno. Punya kok thai sung asuk kok kebang mai le. Tui nang nai da. Mai sa nai da. Mai nong kai sau, tui nong kai nung. Nung bang la ko thang la jol khai bi. Tui bo sat di, mai bo sat. Bat khai bi ni. Jol khai bi ni. Cái sini kok bai kai tam na. Tui nong kai nung na ni sau. Mai nong kai sa na ni sau. Hai di ba? Abo hai sini belai kena toto kok morok piaba sung sakno borong brinani ringya ngai sini teruk komori teruk ini salad salsa deliwo karo kokot makas kena deliwo sini borong rok thang lagi abo ni bisingo sini 19-20 ta kota menjago orang ni hoite thangde bumayo sogui je borok sur sramka asur hagen cintak pese resap kagai abo no sini kok borok ni hindi ni sur nai naki sini borok hindi resap mana da abo sini kok borok ni sur be resap kani nai hai dan ang wasugui na yu zora wo sini kok hai morok kenato hasakau kusigrei piasun sini kok no borok dilaya aboni bagino sini oje tongmani tong kemaui tongmani abono teisha ki fili kunani bagai sung saitok laima tong norok tini oro je phainero norok ni saitok mung dong ni thinang no ya parima kalangnai haya kai oro tini world indigenous day nei josok sasa ke asuk lai tongmana kunu labang lak sini do farok nabo naithok halok bokaham tobo tong thotok bebak sagawono naib naithok naithok hai dibana Beka baksa lagi jak lebu kumbara jak angle lasi ya muya ha keti hai cokko naik to mana ye hai da jesek pan kuna besara asui to hudi muya ha keti hai cokko sin kui kon ha di mani laitir ainya nainya di naik no sin bukung tahu lasi di obono sini mu obono tui sisung borom ini belai kapang serang belai tong sini 10-15 জন ni sai to bung tini om suk zora sa di pura hada ni pekya
Tini oro je phainai asuk borok kebang mani sai tok mung cini thinan maya pari kelangi man khang kai abo cini bagi tebo kaham nai hai da 15 জন 20 জন khlaiei buibai bani jago hinjago sajago hinpano sung yakaya tini omsuk jora oro jora sokpai kha sara tripura ganangai sung tini nubo world indigenous day tangai cini odikar kemarin Bomor mani bekak belai siplai yang tini di saimia sorawat cung bai cung nono cung bekas sebai di layu hai ada sora bekas sebai di layu sini resap mani jogo cung jora nawaki urut layu dan wan sumang le ini resap mani dong kakek nah hindi ni hai surok ni jago bakso hindi kena wai suri hindi ni nakalik hai kata ang tini sanani nayo sini ok borok resap mung sini ok tipra dofarok omsuke kesam omsuke gerem omsuke kaham sini kok borok ni kok thaini surno se kubuni jogodrok mas renggo ayo dan sini jadu kolija kering kai hindi jogodot thangde asur no kokla kamu ni angle somya hindi jogorni sur samrat sab hinja SD Bormon Rahul Dev Bormon ga a Dev Bormon sumpor boroni ba Dev Bormon boleh na ang zora wan suku nyai sai sung puru ngakai zadu ang koritus Dev Bormon botini tong thogu je borok krei puru sung sara tripurani borok thumui Agartala hai jago 15 জন borok bai world indigenous day mak lai aboni yagulo 2015 dosram gamio sara tripurani borok kuthum lai jauka aro bahaina 60-70 jona piasen yakaya hal yakaya jinio hayungni hani besarokni odikar sekjagi tongmani kemawi tongmani abono sung bijai sing abo haike 2015 dosram gamio khlai lekha ajorawo narwai phayu jotoi khorokburi narwai asamni Karbini sini Tripura ni khorok ni sini borong manangata Anthony Dev Borma bai sini Dr. Sukendu Dev Borma borok tonggui sung sini pura whole long tribal ni jottoi khoroktam khorokburi sori abo hai khei sung khlaika 2018 sini monotown holo sung khlai legraka 1900 sung lomba bil hai jagao khlai lekha sung bihi besar puthum laiei sini kamu no kang laiei chung laiei sung abo hai ke bil lekha tinini hai jorawo norok borok no nubui amsuk ke khabang srang omsuke khabang srang laibu mau sini bumung komori thangana pia tini anglo kuisasa no khabang srang bekha tong thobu o sini hani besar no sisari nani bagai sara tripura ganangai 10-15 জন khaibai sung buibai bani jakha ina hadi osal haino phaimaniya osal tinini ojorago nung ang satung wati hilayawoi orok kurung kuthum layoi sung je kok salai tonglaimani bekhani kok no pilai tonglaimani sini hayung hakotorni besani salnei son of sal je o hani besat joto hasingan se segang sakan 1982 sono hayung hakoto rawa hake 90 desh ni moto borok kuthum lai kok sap lai khan hayung ni hani besa hinpano bongni odikar ni komori thangre bukham thangi dong abono chung bahai ke tisa muthangi nar dei mannai akokno salainani bagai 1992 yo ngakai saklai dikhaje 9 August no world ni indigenous day insidung Kisah angnong thadiwo koimung toni nai tu srapcha jora nor tini oro o world indigenous day eba hayung ni hani besani sal tamu bagi sung palai lai o kokno nor khnawi thangkai nor ni bagi no kahamung nai nor ni khunjo salai jangnai kok dongkai banda pai mani yakolo thuk nai lei tini phano salai jari tu angayung hui tong baksa no haibano saya unoya tam kisina abor loi ngi thangka sung tini kok gemakha mane no Sini kok thai kemaka, sini sinimung kemaka. Sini sinimung kemaka, sini kanmung cumung, sini dofa kemaka. Sini kanmung cumung kemau, sini dofa kemaka, sini hak kemaka. Okok itu narde. Asik ke morokjak kok thai, asik ke morokjak dofa seng.
morok jak ge baksa buji yang naina ha sini kok thai kema mani bagi sini sini mara kemara morok jak ge buji ya dami ge buju dami ge tam kok bangla kok abono sung adopt hoitu hui peke semana haman chawo chung lomba bilo world indigenous day khlai mani jaga wo 1 minute ni bagi serai kok borok bai kok sadi ni saka je first je mannai orono tok lama sa price nei ni singa pun price ke bukan manli bahai ke manli ya male segang ni simi tabuk ni simi tinang zora ni kok no ni je manti 1 minute no sadi 1 minute mani jago baksa saka sini segang go sini do farok ahai dong mani irei dong mani tabuk zora ka amungkha dia sini bobishot tamung no so bobishot sini kok da tam kok thayabo bangla adopt koi tu jauka ke tinang sakai baksa buji ya sekarang di sini tabuk jora sini dofa tongku tongnai tinanggo bo tongnai tinanggo bo sun sini dofa no sini dofa ni sini mungkan mung kok kanyo ya faroi kalangai hai diba ke aba hai keno sini kok thai no sun puli kok buja sai ni sini resap kan no sini aku dan nanya di besok kenapa to resap lagi buan sumang le nini ham zamano mana ne